Ég verð að fá að komast í eitt túr. Það ekkert pláss. Hvað ekki alltaf þörf fyrir mannskap og svona dalli? Það ekki pláss fyrir konu. Útgerðin vill það ekki. Hvað heldur þeir séu eitthvað að pæli því hverju um borð? Það ekki hægt. Þetta algjört helvíti hérna. Þetta draumurinn. Milljón á mánuði. PlayStation 3 í hverju herbergi, sauna og alles. Það nú ekki borið þessum dalli eða? Þessu? Þetta bara fræ. Þetta síbílandi kvikindi. Rognin að koma, geri geri klá. Rognin að koma, geri geri klá. Sér við dæfunar í samband, það við svo segir frá. Þetta er að hugsa mann, hún er bara að flækjast fyrir okkur þetta. Þetta er bara rugg, kann ekki raska. Það er eitthvað söguþráður í þessu? Þetta er svona útgáfa af Terminator, Sperminator. Óskum til hamingju með afmælið? Nei, ég ekki með pakkan og ég ætlaði bara að færa henni pakka því ég hittar hann næst. Það verðum að klippa aftur hann. Þetta er bara ávísun og slys. Ok. Við þurfum að finna. Heldur hún sé eitthvað að landa að springa í sig? Hvað gerist ef hann... Það er ekki að koma vel aftur í gang. Benni!